¿Qué tal? Muy buen día, tengas bendiciones para ti. Pues te saludo con mucho gusto y ánimo de siempre. Esperando te encuentres bien, que Dios te bendiga. Miren nada más qué chulada tengo al frente, que es la cascada del Paclagua, adelante de Coscomatepec. Esta majestuosa caída de agua. Gracias a Dios, acá andamos visitando en este domingo 25 de agosto 2024. Acá andamos, gracias a Dios. Gracias por acompañarme en mis aventuras. Saludos cordiales.